baila. Setny Isidora, un fuerte aplauso p'e. Setny, ate mic pa bo y tur sorba cos ta den bo man y den man Dios. Danki Robert. Bon nochi. Sabat man flow pa mi digo. Ah, un aplauso un bia mas pa Jesus anto. Gloria a Dios. Nos vai cantar nos cantica tema, laga nos lanta para com ánimo. Bijbel te bisa caminda dos of tres reuní en nami Espíritu ta ahí. Of no? Van cantar nos cantica tema com ánimo. Vai, meneer. Ahora nos exalta Jesús. Y que alaba su nombre. Nos alaba su nombre. No tiene una manera. No tiene una manera de. Por transformar y salvar. Nos transforma y salva. Hoy se Hoy se encender. Apague preis den e cruz el a bai pa mi pica di e cruz den e graf fo'i den graf resucita mi ke exalta Jesus. Ok. Mi ke exalta Jesus. Mi ke alaba su nomber. No tin niun manera dje. Ku por transformá i Ku por transformá i salba. Fo'i shelu el a desendé, pa paga e preis, den e krus el a bai, pa mi piká, di e krus den e graf, fo'i e graf resusitá, mi ke eksaltá Hesus. Mi ke exalta, exalta Jesús. Mi ke exalta Jesús. Mi ke exalta, exalta Jesús. Mi ke exalta. Oh, people, ánimo. Hoy se le la descender, pa paga e preis, den e cruz el a bai, pa mi pica, di e cruz den e graf, fo'i e graf resucita, mi ke exalta Jesús, mi ke exalta Jesús, mi ke exalta Jesús. Tur kabes bahá i wowo será. Amante Hesus, awe nochi un bia mas nos ta eksalsá bo nòmber, pasobra bo nòmber ta riba tur nòmber. Nos ta pidi bo presensia meimei di nos, pa tur loke ku nos papia awe nochi ta konforme bo santu divino boluntat. Nos ta pidi bo, Señor, bendishoná e kongregashon i ku bo duna mi palabra den mi boka pa mi papia ku nan i konvensé un alma pa asina ei entregá nan bidanan na bo. Ta nos rogamentu, pidimentu, den nòmber di Hesus. Amèn. Mi ke exalta, exalta Hesus, mi ke exalta Hesus, mi ke exalta, exalta Hesus, mi ke exalta Hesus. Fo'i shelu el a descende pa paga e preis. Den e cruz el a bai pa mi pica, di e cruz den e graf, fo'i de graf resucita, mi ke exalta Hesus, mi ke exalta Hesus, mi ke exalta Hesus. Un aplauso pa nos praise team. Dios bendiciona. Tambe na nos, mi ker un aplauso pa nos pianista tambe. Un aplauso pa nos pianista. Hobennan ku ta dediká nan bida pa asina ei por hasi e trabou di Señor. I tambe huntu ku nos drummer, un aplauso p'e. Un hoben nos a mira ei for chikí mi ta kòrda di un a regal'é un drum, asina ki un drum set chikitu asina aki di di di. Hoy Santa Claus a patia ki bre. Pues dos dia la mami bisa mi ki mi ya. Es un oficial di cumpra. Pero Dios ta asina bon que el haña un ril que ta toquera, un jordi, Dios bendicioné. Maylin tambe pa e dedicacion que ta haci pa Yuki. Awe nos ta contento? Awe nochi nos ta bai desaroyá un tema sumamente importante, kaminda ku nos a kuminsá kaba ku temanan sumamente importante pa desaroyo di kada nos bida spiritual i tambe pa asina yama personanan pa nan por yega na Hesus. Awenochi, e tema di awenochi ta bai bira un tema sumamente importante pa kada un di nos, tambe personanan ku a entregá nan bida na Hesus. E tema di awenochi ta sumamente importante pasobra ta bai bira algu sumamente importante loke Dios ke bisa nos den e tema di awenochi. I mi ke rekordá bo ku e mundu ta rekordá e asenshon di Hesus. I Beibel bai mustra nos akinan kon Hesus a kabi bendishoná su disipelnan, su apòstelnan. I Beibel ta bisa ku despues ku el a kabi bendishoná nan, Beibel ta bisa nos ku Hesus a subi na shelu. I den e promé dia bo pensa ku e propósito pakiko Hesus a subi bai shelu ta pa asina ei bai prepará un lugá pa mi ku bo. Pasobra ami ku bo un dia por alkansá shelu. Tabatin un disipel di Hesus ku no por a komprondé kon nos komo ser humano por alkansá shelu, i el a puntra Hesus kon e kos ei por ta. I Hesus a bis'el ku esun ku konfia den dje por yega shelu. Pasobra Beibel ta bisa nos ku Hesus i e Tata ta un. I ku pa via di Hesus, ami ku bo komo ser humanonan por yega shelu. Anto nos bin mira tambe, mi rumannan, kon Hesus, ora ke bini, manera nos a resa anochi, riba e nubianan di shelu. Beibel ta bisa nos ku E mortonan ku ta den Hesus lo lanta promé. I Beibel ta bisa e ora ei, Esnan ku ta na bida, esnan ku ta seyá, e 144 milnan ku ta na bida, pasobra nan no a eksperensiá morto, Beibel ta bisa nos ku nan ta wòrdu transformá manera Dios so por transformá. I nan lo topa huntu ku esnan ku a resusitá. Anto Beibel ta bisa ku nan lo ta pa semper ku Señor. Ayera nochi nos a mira ku den shelu tabatin un problema. E problema ta ta ku un intruso, Lucifer, un angel di lus ku Dios a krea. Beibel ta bisa nos el a kuminsá ku un rebelion kontra e gobièrnu di Dios. Lucifer, Beibel ta bisa, despues ku el a haña nòmber Satanas, Beibel ta bisa nos den buki di Revelashon 12 ku el a wòrdu tirá abou for di shelu i dor ku ami ku bo tin angelo pa bai shelu, e ta hasi tur su posibilidat pa ami ku bo no bai shelu. Bo ta ei? Anto, awenochi nos ta bai mira kon nos por bai shelu. Anto mi pregunta ta, kuantu di nos berdaderamente ke bai shelu? Laga nos ba nos man. For di e estudio di awenochi, bo ta bibiendo ku berdaderamente bo por bai shelu. P'esei nos a pasa riba e screen pa nos ban wak kiko ta bisa nos den e di tres estudio aki. Mario. E asenshon di Hesus. Romanonan kapítulo dos versíkulo dieseis. Riba e dia ku Dios lo husga e sekretonan di hende pa medio di Kristu Hesus, segun mi evangelio. Beibel ta bisa nos ku Dios a hasi tur su posibel pa ami ku bo bai shelu. Beibel ta bisa nos ku el a bai prepará un lugá. I Beibel ta bisa nos ku ora ku e kaba di traha e lugá, e ta bin bèk. Pero segun ku Dios no bin bèk, ami ku bo ta pasa den un huisio investigador. Un huisio ku Dios ta bai husga nos segun su palabra. Anto esei ta importante pa bo komprondé. Esei ta importante pa ami ku bo komprondé ku awor aki ami ku bo su bida ta den balansa di shelu. E importante di e kos aki ta awe nochi, bo mester sa ku ami ku bo ta bou di huisio. P'esei e ta bisa nos, Mario. Romanonan capítulo dos versículo dieseis, Riba e dia cu Dios lo husga e secretonan di hende pa medio di Cristo Hesus, segun mi evangelio. Bijbel ta bisa nos, Despues cu nos cabi pasa den e huicio investigador cu ta tuma lugar awor aki, i nos bai mira ku tur hende mester pasa den e huisio. Beibel ta bisa ku nos lo bai eksperensiá huisio final, kaminda ku Dios ta bai ehekutá e huisio, e huisio ku na e ora ku bo ta tin oportunidat di bira na Dios pa bo kana segun su boluntat. Wak, mi ke bisa bo ku e bario akinan pa di dos bia ta bou di huisio. E no sa mes. Ma nan bisa un kos, nos mes kos terminou e. P'esei bo tin ku wòri mes. So Beibel a bisa nos, e tempu ke mes kos tem, pone un fiesta ki bo bo ta mira. Pone bachata ki bo lo bo mira. So Beibel ta bisa nos ku e tempu ku nos ta den aki ta meskos ku den tempu di Noe. Anto bo tin ku komprondé ku ku radishon fil ta bou di huisio. Ku segun mi ta papia, e palabra ta bai den e kasnan pa nan komprondé ku kada persona nan bida ta den balansa di shelu. P'esei, Beibel ta bisa nos ku Dios lo bai husga e sekretonan di hende segun evangelio di Dios, segun Dios su Palabra. I p'esei a yega tempu pa nos ku ta kristian tambe stoi rebeldiá tokante Dios su Palabra. Bo mi ruman, mi ke bisa bo ku tin kuenta kristian òf no. Pasobra tin hende siendo kristian ta rebeldiá kontra Dios su Palabra. I awenochi bo ta bay mira ke ta bisa nos. Kiko mas? Rupert. Ke el a pega? Ya bo ta rabia? Dios lo husga e sekretonan di hende segun evangelio, esta segun Su Palabra. Beibel ta bisa nos ku segun ami ku bo su bida ta den balansa di shelu, ta den balansa di shelu, Dios ta usa su palabra, nos ta ei? Dios ta usa su palabra pa ta e kódigo di e huisio di Dios den shelu. Esei ta nifiká ku ora Dios bisa den su palabra ku e kos aki ta kòrá, Dios ta min ke ta kòrá. Bo ta ei? Esei nos tin ku komprondé loke ta bisa, ku Dios ta bai husga ami ku bo segun e lus di e palabra. Kiko mas? Esei ta nifiká ku pa nos bai shelu ku Hesus, nos bidanan den e huisio investigativo mester ta segun Su Palabra. Bo tin ku komprondé awenochi i bo tin ku komprondé bon ku segun ku e huisio ta tuma lugá individual segun Dios su boluntat, ami ku bo su bida mester bira konforme. Palabra di Dios. Ami ku bo su bida, mi ruman, segun ku e huisio investigador ta tumando lugá, Dios ta pone nos den balansa di su Palabra. Mi rumannan, mi promé pregunta ta, Bo tin un Palabra di Dios na bo kas? Bo ta pasa tempu den Palabra di Dios? Wak, e ta importante, pasobra si e Palabra di Dios, Dios ta husg'é, hus'é pa e por wòrdu konsiderá komo e kódigo di huisio di Dios den shelu, ta nifiká ku ami ku bo mester biba ku e Palabra. Bo ta ei? I awor nan a disidí ku nan ta bai kambia e palabra. Nos ta ei. Ma nos a mira kon e kosnan ta bai bira. Nan di e Beibel ta antikuá. Nan ta bai traha un Beibel nobo, Beibel 2000. Anto asina ei e enemigu lo sigui gaña hopi hende pa un motibu, pa nan lo bai shelu, pasobra el a pèrdè shelu. Kiko mas? Dikon segun su palabra? Dikon Dios ta husga ami ku bo segun su palabra? Dikon? Ke ta bisa Mario? Salmo capítulo 119 versículo 105. Kiko Bijbel mes ta bisa nos? Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Bijbel ta bisa nos ku awor ku mi ta studia Palabra di Dios, Wenster, awor mi tin stapnan ku ta firme, pasobra mi ta mira nun mi ta kana. Pero nan mi bisa bo algu awenochi, un hende ku no konosé Palabra di Dios, wak e ta kana i e ta kai den abismo, pasobra e ta kana den skuridat. Bo ta ei? Ruman, wak, ami no sa di nun hende, mi sa di mi. Wak, mi ta kana no den un skuridat no, mi sa no mi ta bai. Un ko mi sa sigur ma e sa si ku ta abismo mi ta bai. Mi ta kansa ku mi no ta mi sa no mi ta bai si mi ta bai. Ora ku palabra di Dios a krusa den mi bida ruman, ruman mi a ripara ku ta ta un abismo mi tin ke mas bira asina aki. Wak palabra di Dios ta bira hende 360 grado. Mi pregunta ta, bo ta dispuesto pa bira? E ta problema di hende. Nos ta dispuesto pa bira segun palabra di Dios? Ora ku Dios bisa bo bai pariba, bo ta dispuesto pa bai pariba? Ora Dios bisa bo bai pabou, bo ta dispuesto pa bo bai pabou? Wak Beibel ta bisa nos, Bo palabra ta un lampi pa mi pia. Pa e lusa unda mi ta bai. Wak, mi ke bisa bo awe nochi, no ta iglesia ta lus, ta e Palabra ta lus. Pasobra e Palabra ta lusa e iglesia. Wak, bo tin ku komprondé awe nochi ku no ta pastornan ta lus. Wak, ta e lus, e Palabra ta lusa pastor. Wak, bo tin ku komprondé ku Palabra di Dios ta un lampi pa mi pia, e ta lusa nos kaminda. Bo ta ei? Amen, amen. Man palabra di Dios dushi yu. Otro hende den nan ta bay sera shell. Kiko bin bin numa. So ke yo si mi pan ku mi awa ta sigura. O si ba konsuma ah ta kome abundansia. Ah, o ke ta kuenta Canaan water. Ora kita koriente. Ora kita koriente bo ta bebe awa i pos. Nos ta gusta con nan. Amo ta muri bai graf no. Mi hermano yega tempo pa nos comprende un cos. Loke nos tin cu comprende ta ruman cu e palabra di Dios e ta un lampi pa e lusa mi pia riba e caminda caminda mi ta bai. Mi hermano e palabra Ta e ta hiba nos shelu segun boluntat di Dios. Kòrda mi sa bo ta iglesia. So tin iglesia ta trosa palabra. I awe nos a mira kon iglesia ta trosa palabra. Awe nos a mira kon iglesianan ta trosa palabra. Pasobra nan ke limita shelu i nan a bisa bo ta 144,000 so por drenta. Pasobra nan ke limita pa bo kere ku bo no por drenta shelu. Wak, nan mi bisa bo algu, huntu ku e 144,000 bo a mira e anochi ku tin un multitut ku no hende no por konta, mas, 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 mas grandi ku e 144,000 ku ami ta den dje, òf abo por ta den dje, pero nos por ta den den 144,000 tambe. Wak, mi ke pa bo komprondé ku diabel ta gaña henter mundu. Bo ta mira ei anochi? Ah? Na, machi a muri, e ta na shelu, machi a bai shelu. Wak, ta gaña nos tokante shelu. Machi ta keda drumi den stof di tera i machi mester lanta den e prome resurekshon pa bida of e ta bai lanta den e di dos resurekshon pa destrukshon eterno. Mi pregunta ta awenochi, unda abo ta bai lanta? Pens'é prome bo bisa. Laga e sak. Mi mes ka bisa mi nochi mi di laga e sak un ratu. Pasobra Dios no ta kore piap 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 luga. Warda un ratu laga kon laga e sak. Pasobra kon i tin kuenta i bai bisa un tin kuenta un tin niun di konekta relacion ta konta. Beibel ta bisa nos bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Kiko mas, Mario? Ki benefisio nos por risibí di e Palabra? Importante! Nos ta den balansa di shelu. Dios ta husga nos. Awor nos ta kana segun e Palabra. Pasobra mi ta bai tras di e Palabra. Mi tin ku nes ki loke iglesia bisa. Mi ta bai tras di e Palabra. Mi tin ku nes loke pastor bisa. Mi ta bai tras di e Palabra. Ki benefisio mi tin? Ke ta bisa Mario? Romanonan capítulo diesinku versículo kuater, Pasobra tur loke a wòrdu skirbí promé ayá a wòrdu skirbí pa nos instrukshon, pa dor di perseveransia i enkurashamentu di Skrituranan nos por tin speransa. Beibel ta bisa nos, si nos pasa tempu den e Palabra, nos tin speransa di bai shelu. Wak, bo tin ku komprondé ku ora nos kana den e palabra, ora nos kumpli ku e palabra, wak, bo tin un speransa. Bo tei? Bo tin un speransa. Anke ku morto bin, anke ku malesa bin, anke ku kiko hende bisa, wak, bo ta interesá, pasobra wak, bo tin un speransa ku un dia lo bo bai shelu. Esei loke Beibel ta hasi ku nos. Pero ora el ta den rebelion ku e palabra, ora el no ke biba palabra di Dios, wak bo no tin speransa. Wak ora morto bin, ora ku e angel di morto presentá, e ora ei si bo ke yama pastor. Ora ku e angel di morto presentá, e ora ei si bo ke bai dòkter. Ora ku e angel di morto presentá, e ora ei si hansha ta kue bo. Pasobra wak bo no tin speransa, wak bo no tin pas pa bo tin speransa. P'esei bo ta mira ora hendenan muri ku nan no tin speransa, nan ta bati riba e ka, nan ta bati riba e ka, mama lanta, pasobra nan ta sin speransa. Bo ta ei? Mi ta bai muri awoki si, nan bisa bosan si. Pa bosan bisa despues, paso mi ta bai muri, mi a bisa koki. Ei di mi muri no. Ey bosan ku ta fiesta canta anto e nun hende no yora. Mi ta muri ainda bon. Tempu pe cosa. E ora nan ta bisa te el a bisa berdad el a muri. No no pero mi ta bai muri. Kuenta hende sinta no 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 na mi morto no. Tur hende mester hari kontentu. Ey bo sa poko dia ey ma un kos masha eksagerá. A mira un hende muri na Aruba, anto nan a kohe morto but'é sinta anto nan ta bala rondó dje. Anto mira morto sinta aki. Pensa mes. Ruman hende a bai hopi leu. Mira loke mi ke bisa bo ta esaki, ku e palabra di Dios e ta duna nos speransa. E speransa di bai shelu. Kiko mas? Ki benefisio nos por risibí di e Palabra? Otro benefisio ku nos por risibí for e Palabra di Dios, ke ta, Mario? Dos Timoteo kapítulo tres vèrsikulo diesinku i diesshete, I ku for di infansia bo a konosé e Skrituranan Santu. For di chikí bo sa e historianan di Beibel. Bo sa ke pasa Samson, bo a komprendé ke pasa David. Wak for di infansia, wak for di chikí. Anto ke ta hasi ku bo? Kualnan por duna bo e sabiduria ku ta hiba na salbashon pa medio di fe ku ta Den Kristu Hesus. Beibel ta bisa nos ku e palabra ta si bo sabí, bo ta haña sabiduria pa kiko? Pa salbashon. Palabra di Dios. Palabra di Dios. Beibel ta bisa nos esei. Kiko mas? Tur Skritura ta Tur Beibel ta inspirá pa Dios. Tur e Beibel, 66 buki, for di Génesis te Revelashon, inspirá for di shelu, hòmbernan santu a skibi nan. Un tin kuenta i ta bo hende a skibié pa bo keda sin bai su tras. Un tin kuenta i ta hende a pon'é. Beibel ta bisa nos e Palabra di Dios ta inspirá di shelu. Digo ku kes dios pa nan bai te Bijbel, ta hende a skibié. Hende a skibié bo kuenta ku Dios. Si nene ta bo sa, e pensa nos, nos ta malu. Bo ke defende bo mes, bo ke sigui Dios. Ai no ke ke ta hende a skibié koi. Bijbel ta bisa nos no hendenan santu a skibié. Tur ta inspirá di shelu. Dios a manda su palabra den kabes di hende, hende a skibi. Dios ka krea shelu i tera. No mester bisa e pueblonan ora nan ta kaña riba Dios. Ora bisa ku ta hende a skibié, ta mai hende a skibié pa bo sigui kanta den bo kaminda malu. Hermano, awor ke yega tempu pa nos pa nos pa nos papia e palabranan aki, pa nan sa ku den e teranan aki tin hòmber i muhénan ku ta sirbi Dios. Enton no tene miedu ku nan sa un kos di bo, pasobra nos tambe ta hendenan ku por faya, pero nos ta papia pa Señor. Tin ku nos kinan bisa. Bo di un di ku mi bon sedu, dikon bo ta papia manera? Bo tin miedu pa nan bisa bo ku bieu, mi tin ke miedu nes. Nan ke bisa ku bieu, tur ta den profundá laman. Un a yama mi pa nos bai saka un demoño for di un hoben. Anto e manera ku ta bai ku mi ke ta un homber hopi potente den iglesia Winston. Merdia asina ki sol ta kima. Nos tin ku bai saka un hoben ku tin demoño den dje. Mi ta ward'é ward'é spera kore yega. I di mi, Broseti, Broseti, tende un kos aki. Tin ora diabel ta bisa ku bieu, pero tin ora ta bisa ku nobo tambe, laga nos resa. Mi di ku no ke bisa ku nobo, mi ta tende, mi ta rorea. Mi hermano, tene miedu di bo kondishon. E ku diabel ta hasi ku nos. E ke bo bo tin bergwensa e e no pero ayer mas un grandi trafiko mi bo bisa ku Dios bo bo ta wòrdu kubrí ku grasia Dios ta wak e kos fayo chikitu chiki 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 nai no ku bo no por papia papia pa Dios Dios ta kubrí bo ku grasia kiko mas Mario. Tur Skritura ta inspirá pa Dios. Inspirá pa shelu. Kiko mas? I ta útil pa siñansa. Útil pa siñansa. Tur hende por studia Beibel. Wak, e mucha chikitu kuminsá ku Beibel. Un hende grandi ta komprondé. Wak, e no ta lès di VWO. Peor ami no por komprondé, pasobra mi kabes ta kab'é maish. Komprondé Beibel sí. Amai lo binga ku e VWO na mi ta bisa, Eso sí, ta kiko aki? No, no, no ta koi no. Esaki ta salbashon. Amen, amen. Tur inspirá, tur, e ta bisa, Beibel ta bisa, ta inspirá pa Dios i nan ta útil pa siñansa. Kiko mas? Pa reprendementu. Epa, esei si mi gusta. Bo ta wou bisa pastor mi, no? Ata ta bisa mi koi. Bo Beibel ta reprendé bo, pasobra Dios ke bo kana den direkshon di Dios. Kiko mas? Pa korekshon. E ta korigí mi bida. Wak ta mi bisa bo un kos. Bo tin ku komprondé esaki, ku Beibel ta korigí nos bida. Bo no por korigí bo, sa. Wak, asta bo finansa no por ta keda ku sèn den saku. Ruman, bo ta kristian, no? Sèn no ta kaba falta bo saku. Amen. Wak, despensa, bo ta kristian, sèn ta kaba falta ku. Ruman, despensa kristiano, si sèn ta kaba den bo saku, boso falta algu. Puntra Hesus, Sèn no tin mag di kaba den saku di kristian, pasobra el a bisa nos, nos ta kabes, no rabu. Pero e por proba bo den kos, pero un bek lo bo ta haña sèn bèk. Nos ta ei? Bo ta korigí bo finansa, bo ta korigí bo kas. Kiko mas? Pa eduká den hustisia. E Beibel ta buta bo hasi hustisia. E ta eduká bo den hustisia. Mi ta trata ruman aki, mi ta trata esei. Ah, bo ta hasi hustisia. Bo ta komprendé kiko men hustisia. Wak, bo tin ku komprendé ku tur esakinan Palabra di Dios ta sié, pasobra Dios ta pasa nos den huisio, i e huisio ta hiba nos shelu. Sea ku nos ta sigui Dios, nos ta bai shelu segun su Palabra. Kiko mas? Pa hende di Dios por ta perfekto, ekipá pa tur bon obra. E último kos ta ku hende bira perfekto. Awor skucha esaki awor. Wak, hopi kristiano komo ta perfekto malu. Paso nan a kere ku perfekto ke men di bira perfekto. E bo bo sa mira nan? En ke papia duru paso compañero nan si si e ke trae perfekto ta no. Wak, perfekto no ta bira bo ta bira perfekto. Bo ta hasi koi perfekto. Hallo! Perfekshon ta hasi menti kos. P'esei ta bisa, pa hende di Dios por ta perfekto, anto e ta ekipá pa kiko? Pa tur bon obra. Pa un hende di Dios, no, bo ta yega, bo ta basha, bo kome pan. Wak, un hende di Dios, e ta ekipá pa hasi bon obra. Bo ta ei? No bisa amen tu bo ta si bon obra si. Si yen ruman ta kanda ku sapato kiba. Ruman nos tin ku yuda otro. Un ruman a bisa mi, Sidney, kos ta mal aki amo, bo por trese un kopi? Mi ta trese kopi pa bo. Sali for mi kas, kore yega na su kas. Dan cu el a muri sin deu ima. Ora mi yega su cas, su cosa cu mi den camber. Habri porta. Friu, friu, friu. Mi di, epa, cu ta mala pe homber ki ta durmi den friu. Anto ami ta den un verde cu bati mi tera nochi. Dios di cu mi no wak e coi. Pasobra nos ta haci? Pa nos yuda nos ta wak o. Bo mester yuda e pasobra su casa di auto grandi, un bon bo bai ku nan. Wak, magina bo Hesus ta wak e kos, nos tin un por salba. Ah? Hesus a wak niun ku nan, bai tur kos ka dje. Awor nos si bo ta midi, no dun'e e tin. Wak ku nan ta kome na kas ei, wak nan ta kiko, wak ke otro nan ta kore, wak no por wak e koi. Beibel ta bisa nos ku e Palabra di Dios e ta ekipá e kristian pa tur bon obra. Bo ta ei? Kiko mas? Pa kuantu tempu e palabra lo perdurá? Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Beibel ta bisa nos ku palabra di Dios ta permanesé pa semper. Pasobra nan mi bisa bo un kos, e ta brota i brota te na bida eterna. Wak, ora ku nos yega shelu, ora ku nos yega topa Hesus, wak, ta a palabra di Dios ta hiba nos einan. Wak, no ta kana nos a kana yega di nos mes. Pero ta via di palabra di Dios Wenster. Wak ta via palabra di Dios Mario. Wak palabra di Dios e ta hasi nos e ta útil pa siñansa i e ta e ta yuda nos kana den hustisia i por último Beibel ta bisa nos ta permanesé pa semper. No ta kla ainda no. Awor ta djasabra. Nos tin purá. Hende ku tin purá awe. Kidau. Cha sabra nochi sa kida. Bo sa sa unda ta antes ora asina aki? Ta refresca pa mi sali ku limpi bai. Ora mi ta pasa tempu ku Hesus. Amen. Pan pasa tempu ku Hesus. Wak ku ta fiesta di nuenta wak el ta seis ora kakinan. Pero asina ku Dios ta pasa ora. No, no ta pasa un ora we. No wak ora, no bin bisa mi nada ku ora pasa. Pasa tempu ku Hesus, pasa tempu den su palabra. Si nos ta bera, nos kese ku Dios mas a miskia. Ey, ba pasa tiki ora, tiki ki kese ki ta. Pero si ta komementu tin si tur ta kere Jesus or komi komi tu ko. Pero si no ta wak ora. Ey, bo sa hende kon nos ta asina, eh. Kiko mas? Importante. Sí. Pero atrobe e enemigu di hende, esta Satanas, kier kambia e palabra dor di krea un nobo. Pero Hesus a atvertí nos. Bo sa ntende? Bo sa ntende ku nan ke kambia Beibel? Nos ta ei? Nan ke kambia palabra di Dios, esun ku ta riba nos shelu. Wak, bo tin ku komprondé ku e enemigu ta astuto. Wak, loke e hasi ta kambia palabra. I si e kambia palabra di Dios, hopi hende ta bai abismo. Beibel ta bisa nos pa nos por tene na palabra di Dios. Kiko mas, Mario? Ban pa nos terminá, o sigui? Isaías capítulo ocho versículo 20, Bai na e lei na e testimonio. Si nan no papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Beibel ta bisa nos pa bo rekonosé nan ku ta gaña tokante e Beibel. E ta bisa bo bai na e Dies Mandamentu i bai na e testimonio, e testimonio ku Moises a skibi na Levítiko 11 tokante di komementu. Si nan no papia konforme nan, ta skuridat. Bo ta ei? Anto di komo ta bisa amen? Ei bo sa, bo ruman, ei bo sa bo sa no kono. Tene un kampaña un kaminda feter for, mi sa na unda. Ora bo bisa berdad ta hende ta grita lan, oke por ke nan drumi amen. Fui rumannan, rumannan ta palabra berdad Dios ta papiando aki bou. Bai na e lei i bai na e testimonio. Si nan no ta papia konforme nan ta skuridat. Man sorry, mi ta bisa boso komo neta. Lanta riba pueblo di Dios. Lanta riba, so ta tempu. Ora nan kue e Bijbel kambia no. Si nos ta drumi asina, nos ta drumi bai ku e Bijbel. Lanta ta ten pa nos por bisa e bèrdatnan di Señor. Bijbel ta bisa nos, Bai na e lei, e dies mandamentu, e ta e kódigo di huisio di Dios den shelu. Wak si un hende den fornikashon, si e no arepentí, wak e ta bai pèrdí. Wak si un hende ta ladron, wak si e no arepentí, e ta bai pèrdí, pasobra e ta wòrdu pisá. E ta wòrdu haña fayo. Wak, si un hende ta ladron, si un hende ta atakador, si e no arepentí, e ta bai pèrdí. Ta meskos ku e Sabat, di kuater mandamentu. Si bo no ta wòrdu Sabat, si bo no arepentí, bo ta bai pèrdí, bo no por drenta shelu. Pasobra e dies mandamentu ta e kódigo di huisio di Dios den shelu. Beibel di bai na e testimonio. Beibel ta bisa no bai na testimonio. Si bo no bai segun testimonio, Moises a skibi pa bisa nan ke nan tu kome. Mi ke bisa bo na prinsipio, hende no mester a kome niun kabritu, nan mester a kome niun baka. Pero ora ku despues diluvio, Dios a permiti hende kome kos Konforme su boluntat. No tabata boluntat di Dios pa mi ku boso djente kai. Pero awor ku nos ta kome karni, nos ta kome ku wesu, djentenan ta kai. Wak, mi ke bisa bo algu, nos mester ta kome tur loke ku ta vegetariana. Laga Amerika bin spesialisá. Hasta mi amigu senta atras ayá. Bin spesialisá, mi brother. Mi papia ta gana di komementu un tiki, tur e los pan ta aki bou. Sa ki diabel di? Gladys kome tur kos. Mi hermano wak, si hende sigui Gladys kome tur kos, e ta kambia ku nan. Segun e palabra di Dios ta bai shelu. Si hende sigui kome konforme su boka, Beibel ta bisa bo, e no por drenta nun shelu. Sin miedu. Hende sinta si, el a bisa kiko, el a pone un tin kunes. Hermano, si mi tin ku para mi so, mi so ta para si koki. Anto mi so ta drenta shelu. Si sangre di mi ta wanta drenta, Dios mester no hende kobarde. Kiko mas, Mario? Kiko ta pasa ora nos aseptá e Palabra i bida i e Palabra? Un Juan kapítulo tres versíkulo unu, Mira ki un amor grandi e Tata a duna nos, ku nos por wòrdu yamá yunan di Dios, i esei nos ta. P'esei, mundu no konosé nos, pasobra e no a konosé. Ora bo wak riba e screen, bo ta mira man di Dios. Anto e ta duna man na e Yu di Dios. Wak, pasobra ora bo bai segun palabra, wak, Dios ta hiba bo shelu. P'esei Beibel ta bisa nos algu sumamente importante, ora bo kumpli ku boluntat di Dios riba tera, den e tera malu aki, den e skuridat den mundu, kaminda tur hende ta bai pa riba, boso ta bai pa abou, kaminda tur hende ta kome tur kos, boso ta kome boluntat di Dios, kaminda tur hende ta warda djalumingu, aboso ta warda e sabat, kaminda tur hende tin dos baisait, aboso tin bo kasá, tur hende ta kaminda boso den boso ta hasi boluntat di Dios, bo ta wòrdu rekonosé pa Dios komo yu di Dios. Mi pregunta ta, Bo ta yu di Dios? Importante, pasobra mi ke bisa bo awenochi ku niun kriatura ku no apseptá Hesus no por drenta shelu. Solamente ta yunan di Dios por drenta shelu. Nan ta bira ko-heredero di Reino di Dios. P'esei e ta bisa kinan ku e mundu no konosé nos. E mundu no sa. Wak, awor ki hendenan di mundu no ta komprondé ki tin ki bou. Pero si bo ta bin ku e intenshon di bai shelu, awenochi bo tin goso den bo kurason. Amen. Amen. Anto Beibel ta bisa nos, nos por wòrdu yamá yunan di Dios. Amen. Pasobra bo no tabata yu, bo tabata kriatura. Anto awor bo haña oportunidat di bira yu di Dios, ko-heredero di shelu, pasobra ta shelu nos ta bai. Nos ta ei? Pero mi pregunta ta, bo ta bai shelu? Bo ta kla pa bai? Bo sa dikon mi ta puntra ku bo ta bai? Pasobra ta esnan ku bira yu so ta bai. Wak bo por ta bon hende. Wak bo por yuda hopi hende. Wak bo por tin bon skol. Wak bo por tin un bon karisia. Pero na mi bisa bo algu, si bo no bira yu, bon por drenta. Wak Hesus a bisa Nikodemo e koi. Wak e di ku Nikodemo, si bo no Nanse di nobo, bo no ta bai drenta. Wak, Nikodemo no komprondé. Nikodemo di, Señor, komo mi ta ser bai bèk den barika di mi mama? Hesus di kuné, Awor mi ta bai bisa bo kon e kos ta. Si bo no nanse di awa i di spiritu, bo no ta drenta. I e palabra ki ta te awe. E palabra ei ta te awe ta su kumplimentu. Si bo no nase di awa i spiritu bo no ta drenta. No nase kon bon hende pa kere bo ta. Bo no ta bai drenta. Un hende mester nase di nobo. Un hende mester bira yu di Dios. Pasobra bo no ta nase yu di Dios. Pode mi kora mami un homi ku ta toka tambu. No, e ta kanta tambu mi kisa. Nan di a muri kristianamente wancho kantadó di tambu. Bo mester ku kristianamente bo por muri. Wak dia ami Dios a gano, nan ta muri a muri setmi predikador di palabra di Dios. Amen. Amen, Bon amen, gusta, boso por amen. pa porque pa boso ta predikador, abo ami no. Wak tur ku Dios ta wak. Si bo ta sinta mi bisa predikador, si bo sinta falta bo no ta drenta. Bo tin goso ku mi ta mi ta drenta no. Awes ta boso ke drenta, boso ta wak mi. Ei, na bisa boso cuando shel di yen sorpresa. Mi ruman, si bo no bira yu, bo no ta drenta. Mi pregunta ta, tin un persona ke bo ku bira yu di Dios? Gloria a Dios. Dios bendiciona bo. Gloria na Jesus. Pasobra tin hende meimei di nos ku ke bira yu di Dios. Anto ora nan bira yu di Dios, nan ta bira ko-heredero di reino di shelu. Shelu, Steven. Shelu! Anto awe nochi kiko mas ta bisa? Pa nos yega na final. Solamente e yunan di Dios por alkansá shelu. P'esei, nos por bira yunan di Dios. No, no, esei bon si. P'esei, nos mester bira. Bira yunan di Dios. Danki, Mario. Danki. Ta pasobra bo bira bo ke por tene bira si. Kon? Wak-e. Solamente yunan di Dios por alkansá shelu. P'esei, nos mester bira yunan di Dios. Kon? Kon? Wak-e. Mateo capítulo 28 versículo 18 y 20. Y Jesús a hala cerca y a papia cu nan bisando, Tur autoridad a wordo duná na mi den shelu y riba tera. P'esei, bai y haci tur e nacionnan disipel di mi, y batisá nan den nomber di Tata y di Yu y di e Spiritu Santu, y siña nan pa cumpli cu tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso pa semper te na fin di mundu. Amen. Beibel ta bisa nos ku Hesus a duna un mandato poderoso, i e mandato ta pa nos bira disípulo di Hesus. Esei ta mende no disípulo di iglesia, wak disípulo di Hesus. Pasobra ta disípulo di Hesus ta bai shelu, pasobra bo tin tur outoridat pa drenta. Wak, bo tin ku komprondé esei bon awenochi. I awenochi mi ke bisa bo algu pa bo sa, ku mañan mainta nos ta bai hasi algun hende yu di Dios. Mi pregunta ta ta bo? Gloria a Dios. Mañan mainta nos ta bai awa boutismal. Tin hende na mester bira yu di Dios. Pasobra tin hende ta kriatura. Wak kriatura bo no por drenta. Wak un ta ami ta bis'é. Wak un ta gana mi tin pa bo drenta. Pero mi ta bin oportunidat pa bo drenta. Wak bo tin ku bira yu. Kiko mas? Ate aki, ate boutismo berdadero. Wak, skucha, e no ta un sprengelmentu di awa. Wak, no ta un boutismo na chikí. Pasobra wak, e enemigu ta sigui gaña nos. Den Beibel nunka minda Dios un manda pa boutisá un beibi. Pasobra Beibel ta bisa nos, esun ku kere boutisá lo bai shelu, lo ta salbá. Ora e mucha ta yu, e no por kere nada. Bo ta ei? E ta boutismo aki. Aki bo kanta lama aki tin un lama meskos asina ei. Anto den dje Hesus ta bai bas su yunan mañan mainta. Su kriaturanan ta bai bira yu di Dios. No tin otro kaminda. Wak, bo sali for di boutismo, bai buska un otro boutismo ya banda. No tin mas. No tin nun otro. Un boutismo, un fe, un Hesus. Awor dikon un boutismo? Pasobra e mester boutismo di arepentimentu. Wak, bo mester bira konforme e dies mandamentu. Bo mester bira konforme e lei di salú. Wak, si un hende boutisá, si mi tabata ladron, anto mi ta forniká, wak, mi no por bisa mi ta stoi fornikando, mi ta sigui òrta. Wak, bo tin ku kuminsá kumpli ku tur e dies. E ta, e ta boutismo di arepentimentu. Bo mester bira konforme e dies mandamentu, no pa salba bo, pero komo regla moral di e kristian. Bo ta ei? Bo sa kuantu hende a boutisá sin sabat? Hallo! Bo tin miedu. E no por boutisá sin sabat. Ruman, wak, si bo boutisá sin sabat, no ta e boutismo berdadero. Pasobra e ta bisa ku piká ta kiramente lei. Enton un hende no por boutisá den piká. Un hende mester boutisá porque sali for piká. Awor mi ta ku un otro kos. Mi a studia, studia awor e ta bisa mi no hasi fornikashon. Awor pa kolmo mi ta studia mi ta kristian. Mi tin mi kasa anto mi beisait. E pastor pero rustig. Pa mira e ta rekonosé e pastor e ku impor pero komo e ta hasi dal bai numa. E ta boutisá Dios ta kit'é. Pa mira e ta ku rekonosé si awor no. Pasobra ke nan bisa? Nan sa bautisa, pero e sabat. No, antes mester sabat ta clava na cruz. Anto pa cu abo den, bo den rebelion cu Dios. Bo sa ei? Te ta wak mi mane spanta. Sa dikon? Pasobra nos kustuma bisende ku nan aki. Nos ke trese nan kon ku ta. Anto ora nan bin, despues bo ta tende, e nashon ta, e sabra. Ke koi? Ma ora nan arepentí, e tin ku bira kompleto konforme Dios su boluntat. Wak, bo por keda struggle. Mi ta bisa bo ku no. Subita mi ta struggle, pero mi ta mira piká bon bon den lei. Mi sa kero mi ta falsu, mi sa kero mi ta gaña, mi sa tur kos, anto e ta papia ku Señor. Mi ta rebeldia kontra Dios, e ta klaba na krus, un ta bèrdat, e ta pa hudiu, nan tin mester. Un hòmber hindú no, araber, arabir, ta traha pa nan. E di si dòler pasobra mi ta kristian, mi si mi ta kristian. E di ku mi nan kos aki, bo sa iglesia ta priva bastante hopi ko. Mi a di kon? E di pasobra mi tin kuater muhé. Mi di bon! Mi di hopi bon bo, pero bo no bai shelu si. Bo por tin dies mes shelu si bo no bai. Oigan, bo por tin binti mes porque pa shelu si. Ah Steve, e ora si nos bisa shelu. Bon bo bai ruman. Bo mester rekonosé ke kon ta bon. Awa Bijbel ta bisa esun ku mira deseá tambe ta pika. Awa te ora mi ta para un kaminda ta pasa un kobo, bo bo yuda. Un ku ta bisa den un kabes, e Señor kita koyon ta bon. Ma mira, wak, bo tin ku rekonosé e piká. Bo por rebeldiá kontra e piká. Bo por rebeldiá bisa e ta bon. Bo por yama bon malu, malu bon. Bijbel ta bisa nos ku e boutismo aki bo tin ku bira konforme boluntat di Dios. Mai bisa ku go. Konkubina ta piká. Bibamentu ta piká. Dios un ke koi. Awor ami ta bisa bo, ami komo evangelista m'a bolsa hende bibá. Anto m'a keda ku nan, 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 kasa nan. Pasobra ora bo bis'é, Tene ki motibu no motibu kasa ta bai dri mas. Mi ta usa un taktika. Mi no amba sa konta nos a kasa despues boutismo, pero bo tin ku keda kende, bo tin ku keda kano ku nan, bo tin ku keda guia nan. Mi ruman wak awe nos ta pensa un un pareha wak Lon ku Marianela. Lanta para Marianela. Ruman bo ta mira hendenan aki, esaki ta misionero. Unda nan ta? Lunch. Si e ta wak, e ta pone tratado di afó, ta papia ku nan te afó ya. Bin saka lou, mi brother stima. Mi a lou, no mira e testimonio grandi di Dios aki ta. Bin un campaña, ora yega momento, mi di, i nan di ku mi, nos ta kasa, mi di, nada, dal bai. Ruman, ora nos a kasa e nan ku no den school, ta lunch, lunch bin dilanti. Maranela bin, pasobra boso ta testimonio pa hende mira ki Dios ta hasi. Gloria a Dios. Kuantu aña boso a tene fe kaba long? Sinku. Ta ntende? Kuantu aña? Sinku. Ruman, bo tin pareha aki? Boso ta mira e? Si of no? Boso mester tin goso. Sa ta Dios ta hasi kos ki ta sinti Dios. Ora Dios ta yama hende aki no ruman. Nan no ta completamente conforme e ley, pero ora cu nan a bautisa, m'a cu e lomi di cu nan bo ta bay traha cu mi, m'a keda tene den den mi custia. E bon mester bin tene lon den mi custia, keda cano cu nan, nan ta bin estudio. Ora nan a casa nan ruman, famia nan a bin, un casamento grandi pa honor y gloria di Dios. Te awe personanan ke keda den fe. Ruman tin mas? Tin hopi mas nan pone herman tene kampaña den bintocho aña biba. Hende por apseptá Kristu pasobra Hesus den e kaminda ta drecha kos. Pero bo mester sa kiko ta malu si. Un aplauso e pareha aki. Dios benshoná bo lang. Ora tin mas chèns mi ta laga e papia. E papia aki ta te mañana. Amigo stimado ta un. Ok, kiko mas? Vámonos terminá. Boutismo ta indispensabel pa bai shelu. Dikon? Ke ta bisa? Marko kapítulo dieseis, versíkulo dieseis. Ke ta bisa? Esun ku a kere i a wòrdu batisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. Wak, mi tin hopi kos mas di hasi. Mi no tin hopi kos mas di hasi. Un pregunta mi ta bai hasi. Tin hende ku a bin akinan a kere? So Bijbel ta bisa nos, esun ku kere i ku mañan nan boutisá, nan ta bai shelu. Esun ku no kere ta kondená. Mi ta boutisá mañan? Sí, mañan ku Dios ke mi ta boutisá bo, sí. Bo a boutisá na chikita konta, mañan mi ta na grandi. Sí, bo ta boutisá tempan. Ok, bon. Bo sa, ki ora mi ta konta bo ku naki, pa ku ta un tiki kontentu tambe, bo ne? Banda mi kas tin un mucha hòmber, Awenta masha bon bo ne. Anto un campaña cu ta tin di un pastor cu bai la bai Merca, pastor Luvis. Anto nos a bai cu e mucha homber aki. Nos a bai cu ne anto a yega momento di yamada pero e ta masha bon bo ne. Nos a bai cu ne mi di cu ne di bo siña mi di cu asina mi casa mi di bo se. Nos a bai mi di cu ne mañan bo entra pan nos bo bin cu jockey. Bai cu ne asina bautise. Awe familia nan sa. Awe por bai cay di cu nan la bochisha. Nan di, Ki ba si? I di, Bòtisha. Nan di, Ken? I di, Shetty no. E tata yama, Bin, bin tende. Mi a bai. Yega sinta asina aki. Mi a resa asina, mi di, Señor, kibra esaki, yuda mi pasobra mi p'e p'e boutisá, Señor. Mi yega asina aki, sinta. E tata di, Kon ta bai mi dormi? Mi di, Bon, bon. I ta kiko pasobra mi yogi? Mi di kiko? Mi di pa boutis'é. Mi di mester. I di sela hoga wo. Sela hoga, pastor lo elante bek. Boso ta boutisá i no kela hoga, ki boso lo bisa? Mi di ku nan e hoga el a salba. Anto e ta salba. So ora Hesus bin, Hesus ta bai kuné. Ruman, nos ta yuda hende salba. E pobre no tin e ta bai e mayor no sabe ku e boutisá, kla. Mi hermana mañana ku Dios ke tin boutismo. Anto mi ta yama e personanan ku ke boutisá mañana ku Dios ke. Bini na trono di grasia. Bini segun mi ta su yamada. Praise team. Bini pasobra awor ta e momento ku nos ta bai mira e balentia di esunnan ku a kere. Kiko mas? Ki eksperensia glorioso esun ku boutisá ta optené? Sí, ke ta pasa kuné? Na Romanonan kapítulo seis versíkulo kuater ta Aha, ke ta bisa, bisa? P'esei nos a wòrdu derá huntu kuné dor di boutismo den morto. Sí, ora bo Pa. bai abou bai awa, e ta representá den e morto di Kristu, anto ora bo sali for e awa, e ta representá den su resurekshon. Wak e. Pa meskos ku Kristu a wòrdu lantá for di mortonan dor di e gloria di e Tata, Nos tambe por kana den nobedat di bida. Beibel ta bisa nos ku ora nos boutisá bira yu di Dios, nos ta kana den nobedat di bida. Den nobedat di bida bo ta kana. Wak, no tene miedu di e kondishon ku bo ta den. Pasobra awor ku e enemigu ta bisa bo, wak, bo no por bebe kòfi mas. Wak, bo no por come porco mas. Wak, wak, enemigo tin cayen con bo cabes. Wak, ta tiki tiki den un desaroyo, Dios ta kita tur cos. No tene miedo de con ai. Dios ta kita nan. Ke ta bisa? Praise team. Sí. Te agradeci ma, Mario tambe pa dessa foi de screen. Nos vai terminar a noite. Hola mañana noche, e último noche. Mi te invita pa tour. So mañana noche, después de bautismo minta, mañana noche nos tin fiesta. Fiesta mañana noche. Fiesta ku bai cielo. Cuantu bes ba contra cu Jesucristo? Su bos a yama bo, bo no hasi caso. Awe. Awe nos ta hasi kaso di Dios yamada. Bini Bini na trono di grasia. Gloria na Señor. Hoben den su hubentud. Sigui Hesus. Danki na Hesus. Gloria a Dios. Danki na Hesus. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi ruman. Tin un persona mas. Gloria na Señor. Danki Hesus. Tin un persona mas. Danki Hesus. Para un rato, para un rato, para un rato. Hermano, awe noche tin algo sumamente especial. E joven aki, esaki ta su futuro casá. Anto, mañan ku Dios ke, e ta bai drenta awa bautismal. Anto e dushi ta ku su futuro casá ta bai compañ'é den awa bautismal. Ki bo ta bisa? Gloria a Dios! Laga nos sigui canta. Tempu ta acabando y Cristo ta llama. Jesús ta llama. Mundo ta muriendo sin ni un speransa. Quizás awe porta Jesús ta llama nos pa nomber. llamada. Jesús ta llama na nomber. No ninga su voz awe. Ay, mi samba. Tem un camino ku ora Jesús ta yega na graf di Lázaro. El a yama Lázaro na nomber. E di Lázaro bin afó. Wak awe nochi nan bisa bo algo. Tem un camina ku Dios ta yama nos pa nomber. Pasobra a yega momento di tuma desishon pa Hesus. No wak kondishon, no wak kiko tin ku drecha. Dios ta drecha kos na kaminda. I p'esei awe nochi Dios ta yama dei pa bo binse ku Hesus. Dei ta bo tempu. Bo no por tarda mas. Bin dilanti. Bin sin miedu. Nos ta yuda bo den ta shelu. Dei no duda. Mario, bo ke ta kofia camina? Trobe na be shelu. Dei, ke pasa dei? E tin ku trama ya mente, ruman. Nos bai lama awoki. Nos bai ku solushon pa e koki. Koki por pasa bai asina. Dios bai yuda bo, ruman. Laga nos sigui kanta. Cuantu bes pa contra cu Jesucristo Su voz a llama bo, bo no haci caso Cristo ta stima bo y kier salva bo Jesús ta bay salva nos. No ninga su voz awe. Hopi prueba duro. Elden, no ta wega no. Ta pone bo pensa, Ta pone bo pensa. Unda Señor ta. No ta por nada pena ta drenta bo bida. Ta Señor ta yama bo bina dje. Tempu ta Danki, Jesus. acabando y Cristo ta yama. Jesus ta yama nos. Mundo ta muriendo sin ni un speransa. por tarda su yamada. No ninga bos di Hesus. Danki Hesus. Awe nochi mi rumannan. Palabra di Dios nunca ta bai bashí. Tin personanan ku kurason reseptivo. Huntu ku nos kandidatonan a bisa bo ora ei, e hóbennan aki ta bai kompañá su futuro kasá. Pero den nan tin otro hóben aki ku den estudionan mas avansá a bisa mi Sidney, Awor mi a komprondé evangelio i mi kere boutisá. Pasobra ora mi a boutisá promé bia, Sidney no tabata mas e bon. Pasobra mi a boutisá pero bes e mesun kosnan. Pero awor mi a komprondé berdaderamente ku ora hende boutisá, hende lo kambia. I el a komprondé awor, i awor e ta bolbe bai bou di awanan boutismal. Tin un persona ku ke bisa bèrdat i tin dies, binti aña pero mi kambia. Mi keda miskó. Pero awor sí, mi ke poder di Spiritu di Dios pa kambia mi bida. Tin un persona mas meimei di nos. No ta importa aña ku bo tin, no ta importa kuantu tempu bo tin den iglesia. Loke ta importante ta awe nochi ku bo ta bai risibí Spiritu di Dios pa bo pasa pa shelu. Tin un persona ku hasié? Amo hasi un promesa na Dios. Ora mi ta prediká e último mensahe riba mundu aki. Mi ta boutisá huntu ku e kandidatonan pa sigurá mi kaminda pa shelu. Mi ke bai shelu! Bisa suma di bo, Shelu! Shelu nos ta bai! Gloria na Dios! Awenochi mi ta manda dilanti. Pastor Ramirez Jansen. Nos ke gradisi pastor tambe pa e e konfiansa ke tin den su laico ku nos ke komo komo su grupo pa hasi e trabou di Señor. I awe nochi pastor esaki ta kosecha di Señor. I bosnan ku ta riba e outoridatnan mas altu mi ta pasa nan over pa bo. Ku bon Dios bendishona bo. Mi tin ku bisa rumannan, Hesus a bisa, Ora mi karnénan tende mi bos, nan lo bin serka mi. I esei ta boso eksperensia awe nochi. Boso a tende bos di Hesus i boso a bin serka dje. Boso a entregá boso bida den e mehor man, den e man mas sigur i e man ku ta dura pa semper. Asta loke mi por hasi awe nochi ta felicita bosan, anto hasi oracion pa bosan. Laga no hende kita e decision aki for di bosan, ni desvia bosan for di e caminda cu Señor a pone bosan riba dje, pasobra al final Señor a yama bosan pa biba pa semper. Nos ker invita cariosamente sobra cu nos por lanta para, anto nos ta bay tin palabra di oracion. Y ora nos caba reza, nos ke pidi boso keda rato, nos por haci preparacionnan, detayenan pa mainte ora ey. Bon? Nos ta reza. Eterno Dios, Tata Santo, Dios poderoso, Señor abo ta autor di bida. Abo a haci cu Señor nos ta forma parti di es mundo aki. Abo a scoge Jesus pa nos no solamente biba, pero bo a scoge Jesus pa acerca nos y ofrece nos bida cu no ta caba. Y ta p'esei awe nochi di manera special Señor nos ke gradeci bo. Pasobra nos ta kere ku ainda bo sanger, Señor, tin poder. Poder pa liberá, poder pa laba i poder pa hasi hende limpi, Señor. I ta p'esei di un manera spesial nos ke gradisí bo, Hesus. Pasobra, Señor, bo a duna oportunidat na e humano, na e ser humano, pa entregá su bida den bo man. Hasi un interkambio ku bo, Señor, kaminda abo bida awor ta konta pa nan i bo ta dispuesto, Señor, pa paga nos debenan. Tata di amor, nos ta rekonosé ku ainda tin almanan ku ta dispuesto pa skucha bo. Personanan ku tin gana di pasa eternidat huntu ku bo, Hesus. I ta p'esei nos ke gradisí bo inmensamente pa e manera ku bo a usa nos ruman Sidney den e lugar aki, Tata di amor. I awor bo Spiritu Santu a impreshoná e personanan aki su kurason. Basá riba bo palabra nan a bini dilanti, Señor. Tur nan dependensia ta riba bo, Hesus. I Señor, nos ku ta ei kaba sa sigur ku nunka, nunka lo bo faya nos, Señor, i lo bo no faya nan tampoko. Señor, bo a laga trono, bo a laga gloria pa bini es mundu aki soportá tur loke piká por duna, ku ta e kos di mas desagradabel, bo a soport'é pa duna nos bida eterna. Danki Hesus pa e kosecha djawe nochi. Danki pa e personanan ku apesar ku enemigu por invita, a alo menos ofresé nan tur kos, nan a bisa sí na bida eterna. Hesus aseptá nan. Kisas un ta esnan mas mehor, un ta esnan mas perfekto, sin embargo Señor ta esnan ku a skucha bo bos, Señor. I nan a bin serka bo pasobra nan ta kere den bo, Hesus. I bo a bisa, Ningun ku bo Tata trese pa bo lo bo no ninga, pasobra Señor abo ta hasi bo bèst pa bo duna nan bida eterna. Kuida nan, Señor. Nan lo nanse mainta ku Dios ke, segun babynan den e kaminda aki, pero Señor tanten ku nan ta konfia den bo, abo a bisa ku nan lo bira bo preti wowo, i ku no hende na ningun forsa lo ta kapas pa mete ku nan, pasobra si nan mete ku nan, nan a mete ku bo, Hesus. Danki pa e privilegio aki ku nos tin, ku abo no solamente ta nos Redentor i Salbador, pero tambe Señor ta nos Protektor, nos kaminda, e bèrdat i e bida. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amen. Nos tuma asiento aki na un ratu si.